Pour la quatrième question, donnez la formule de calcul du rendement de productivité de la biomasse et de l'énergie, puis calculer le rendement de productivité de la biomasse pour la chaîne 1 et la chaîne 2. Donc, on dit là le rendement de productivité de la biomasse, et ça veut dire quoi? يعني كندوزو من un maillon à un autre maillon, شحال ديال l'énergie كدوز، يعني شحال ما بين par exemple يمكن نحسبوا le rendement de productivité ما بين les végétaux les rongeurs وما بين les rongeurs ولا شويه افخي وما بين les végétaux ولا شويه افخي. دونك هنا غنعطيكم لا فورمول قالوا لنا حسبوا يعني les deux rendements de productivité. Donc quel est le rendement de productivité de biomasse, quel est le rendement de productivité de l'énergie, puis comparer les deux rendements. Donc on a le rendement de productivité entre les végétaux et les rongeurs, j'ai une moraha pour les végétaux, mais les végétaux la chouette est frais. Donc la formule que je peux utiliser pour ce calcul, donc la formule c'est le rendement de production de la biomasse, elle est égale à combien? Elle est égale à la biomasse du niveau trophique supérieur sur la biomasse du niveau trophique inférieur fois 100. Ça veut dire quoi? Ça veut dire que la chaîne alimentaire اللي déjà هضرنا عليها شنو عندنا؟ يعني عندنا la chaîne alimentaire, عندنا les végétaux، قالوا لنا ما نحسبوا ما بين les végétaux وما بين les rongeurs. Donc شنو غادي ندير؟ Le rendement de productivité ou le rendement de production de la biomasse est égal à la biomasse du niveau trophique supérieur. Je connais au supérieur. Et là, j'ai le tableau, le niveau, ou la biomasse du niveau supérieur, je connais, il y a des rongeurs. Je connais, il y a des végétaux. يعني ايش غادي ندير 120 مقسومة على 5400 مضروبة في 100. إلا بغيت عاوتاني ما بين لي فيجيتو ما بين لا شويت اف اش غندير 9.6 مقسومة على 5400 مضروبة في 100. يعني اون فا ابليكي لا فورمول اللي شفنا هنايا. دونك لا فورمول هي هذه. دونك لا فورمول سي لا بيوماس du niveau trophique supérieur sur la biomasse du niveau trophique inférieur fois 100. دونك ها هو انا الحسابات كيفاش. دونك كما قلنا لو روندمون de producteur et de consommateur غتساوي 120 على 5400. شنو هي لا بيوماس دو برودكتور؟ 120 هي لا بيوماس ديال لو بروميير كونسوماتور. شحال عطاتنا 2.2%. شنو كتعني ليا 2.2%؟ يعني ان لي rongeurs n'ont pu transformer que 2,2 de biomasse végétale digérée en biomasse. يعني داكشي اللي كلاو لي rongeurs ديال لي بلون ماشي كلهم تيستافدوا منهم وكيتزادوا وكيستافدوا منهم، ولكن شكون هو الجزء اللي كيستافدوا منه كيحولوه حتى هما اون غراس، يعني كيحولوه باغ اكزومبل البيوماس الكتله اللي هما هي 2.2%. باغ كونط عاوتاني ما بين لي ما بين لو برودكتور وما بين لو كونسوماتور هي 9.6 0.17. عاوتاني يعني شنو كيعني هذا؟ ان داكشي اللي كونسوما هاد لو كونسوماتور 2 شحال رد اللي رجعوا اون بيوماس هي 0.17. دابا الا قارنتي le rendement de productivité ou le rendement de production entre le producteur et le consommateur 1 et le producteur et le consommateur 2 je غتلاحظوا يعني le consommateur 1 شكون هو؟ donc le consommateur 1 هو لا بغينا نقولوا في هذه الحاله هذا هو le rongeur و le consommateur 2 هو la chouette F. donc la chouette F. donc كتلاحظوا ان le rendement de production R1 est supérieur au rendement de production R2. شنو كيعني هذا؟ كيعني ان كلما بعدنا على إلا رجعنا لداك لا شان اليمونتير، يعني كلما بعدنا على لو برودكتور كلما كتنقص لنا او كينقص لو روندمون دو برودكسيون. دونك باغ اكزومبل ملي درنا ما بين لي فيجيتو لي رونجور شحال لقينا 2.2%، وملي درنا ما بين لي فيجيتو وما بين لا شويت افخي دونك شحال لقينا donc on a 0,17%. Et plus on s'éloigne du producteur, plus le rendement de production diminue. Alors, je vais vous dire bien sûr des pertes d'énergie. Donc, plus on s'éloigne du producteur primaire, plus le rendement de la production de la biomasse est FM. D'accord? Donc, nous allons la dernière question, ou la cinquième question. Donc, je vais vous l'exercice. Donc, comment varie la biomasse et l'énergie, le rendement de production à travers les maillons de la chaîne? Expliquez cette
variation. Donc, comment expliquez-vous la différence? Alors, comment varie la biomasse? C'est باينة هانتوما كلما بعدتي كلما في السلسلة كلما بعدنا على لو فيجيتو اللي هو لو برودكتور كلما كينقص لو بيوماس وكتنقص لينيرجي وكتنقص لا برودكسيون أو لو روندمون دو برودكتيفيتي ولا لو روندمون دو برودكسيون. علاش؟ دونك قالوا لنا اكسبليكي بوركوا. يعني راه نورمالمون ملي كندوزو من لي فيجيتو لي رونجور راه بحدك انت كدوز من المايون للمايون الا كيكون عندك دي بيرت دينيرجي. كيكون عندنا يعني باغ اكزومبل ملي غادوز من الفيجيتو للرونجور راه هاد لو رونجور واش غيتغدى على لي فيجيتو كاملين 100%؟ ضروري غيبقاو دي بارتي دو فيجيتو كي سرون با مونجي بار لو رونجور. دونك غادي تضيع معاهم تما لا ماتيير اورغانيك وبيان سور لينيرجي. دونك وبالتالي من هنا شنو غيكون عندنا دي بيرت دينيرجي. هنا بدينا ب 5400 هنا بقينا غير في 120 لان داكشي البارتي الكبيره ضاعت لان هاد لو رونجور ما غياكلش الجذور ما غياكلش لي غاسين ما غاديش ياكل بيان سور لي تروندار. يقدر انه ما كياكلش يعني باغ اكزومبل لي فلور او لي فوي اكسيتيرا. عاوتاني من لي رونجور لا شوات افري راه كاين ملي غندوزو هاد لا شوات افري واش غتاكل هاد الرونجور كامل؟ il va pas يعني consommer tout le rond. غادي يبقاو لي زوس ما غاديش il va pas le consommer. غيبقى باغ اكزومبل يعني لو بولاج يعني داك الجلد ديالو ما غاديش ياكلو. دونك هذاك الشيء راه فيه تا هو لا ماتيير اورغانيك كي سخا بيردي. هذا الشيء علاش كلما بعدتي كلما بعدتي من لو برودكتور كلما كينقص لا بيوماس ومن نقصات لا بيوماس بيان سور غتنقص معاها لينيرجي وكينقص معاها لو روندمون دو production. Donc, c'est l'explication que je peux dire, voilà, que je peux faire là. Donc, la biomasse et l'énergie, le rendement de production diminue à travers les maillons de chaîne alimentaire en passant du producteur aux divers niveaux de consommateurs. Cela peut être dû à la perte de la matière organique au sein de l'écosystème au cours du passage d'un niveau trophique à un autre. Cette perte se présente sous forme d'une matière organique non consommée ou consommée et non assimilée. Elle est aussi due à la dépense énergétique au cours de la respiration. لأن ملي كيدوز بحال دابا داك لو رونجور غيتغدى على داك لي فيجيتو ماشي داك لي فيجيتو كاملين غيحولهم إلى مادة عضوية فيه. واحد الجزء من ديك المادة غادي تستعملو ديك الانرجي غيستعملو داك لو رونجور باش يتحرك باش يتنفس إلى آخره. واحد الجزء آخر قلنا ما غاديش يستعملو غادي يضيع. واحد الجزء صغير هو اللي غيبقى اللي غادي يتزاد له في لو بوا ديالو اللي غيتزاد. هنا كنهضروا على لو روندمون دو برودكسيون. Après, donc la dernière question, les partenaires 16, 6 et 7. Donc, calculer le rendement global de chaque chaîne. Donc, le rendement global, soit ديال le biomasse ou l'énergie, كنديرو كناخذوا le producteur وكنشوفوا يعني le maillon le plus élevé. يعني بحال دابا هنا الا بغينا نديرو ديال global ديال هاد لو طابلو اش غتكون هي يعني لو روندمون اش غيكون هو تحت غتكون 10800 وشكون هو اصغر واحد هو 1.6 هو العالي كاع هو شويه افري هو اللي كاين في لو مايون سوبيريور. دونك 1.6 مقسوم على 10800 مضروبه في 100. الا بغينا ديال هاد الثانيه هذا اش غتكون 9.6 مقسوم على 5400 مضروبه في 100 وغنكونوا حسبنا لو روندمون. اش غنلاحظوا ملي غتحسبوا لي روندمون قال كومون اكسبليكي لا ديفيرونس جلوبال. ملي غتقارنوا هاد لا رجعتوا دابا لو كالكول. دونك لو كالكول هو عندكم هنايا. دونك ملي غنكالكوليو هاد لي دو روندمون غنلاحظوا بحال دابا في لا شين ا شحال لقينا 0.17 وفي لا شين 2 لقينا 0.01. اش كتلاحظوا لا شين 1 لو روندمون ديالها 0.17 ولا شين 2 لو روندمون ديالها 0.01. علاش؟ الا قارنتوا لي دو شين الا رجعتوا لهم دوك لي دو شين اللي هضرنا عليهم قبيله شنو هو الفرق بيناتهم؟ الفرق بيناتهم شنو هو انا هادي شحال فيها من المايون 1 2 3 وهذا شحال فيها من المايون 1 2 3 4. دونك بلوس كتكون لا شين كتكون très longue كتكون كبيره لا شين plus il y aura plus de perte d'énergie et de matière organique et donc شنو غيوقع le rendement de production il va diminuer. donc هادشي اللي قلنا هنايا حنا نشوفوا. on peut expliquer la différence de rendement global entre les deux chaînes par la différence de nombre de maillons de chaque chaîne. Chaîne 1 est composée seulement de 3 maillons, par contre la chaîne 2 de 4 maillons. Donc d'abord le rendement de production global augmente avec la diminution du nombre de maillons de la chaîne trophique et le contraire est juste. Donc il y a la conclusion. Plus le nombre des maillons qui est
le rendement de production diminue. Plus العكس عاوتاني كلما كان le nombre des maillots صغير كلما le rendement de production il va augmenter. Donc on peut résumer que ce soit en milieu aquatique ou terrestre, on retrouve une organisation similaire des niveaux trophiques dans un écosystème. Ça veut dire quoi? دائما تكون عندك لتحت le producteur متبوع بالconsommateur 1 2 et 3 يعني هكا تيكون الترتيب دائما في القاعده ديال الهرم تيكون عندك le producteur. Il a qu'un bien sûr il a qu'un عندك le pyramide de biomasse. ولكن ملي كيكون عندك l'énergie دائما كتكون l'énergie solaire هي التحتانيه. Du niveau trophique à l'autre, il y a toujours de considérables pertes d'énergie, ce qui se traduit par une réduction progressive de biomasse. Donc, chez les la partie.